að rífa fljótt í. Ég vil bara taka hann svo þegar hann fastur. Er hann í því ennþá heldur? Og viltu þá meina að hann láti almennilega vita af sig þegar hann búin að taka það? Já, enda með því að maður þarf náttúrulega að hreyfa aðeins. Dragðu pínulítið inn, bara tvo hringi. Já, veistu hvort hann er á eða ekki? Hvað heldur, Hildur? Ég myndi halda hann væri á. Stoppa þá alveg, býttu. Já, já. Er hann ennþá, Hildur? Ok. Ha? Já, það tekur allt sinn tíma. Er hann í því ennþá? Helgi? Er að fara inn? Veitur ekki Helgi? Já. Helgi? Já. Komdu og sestu niður hérna. Þú ert nefnilega alveg í speglunni.